Ҫак кунсенче ҫӗршыв историйӗнче паллӑ тапхӑрсенчен пӗрне аса илеҫҫӗ. Ленинграда фашистсен ункинчен хӑтарни. 1944-мӗшӗнче совет ҫарӗсем Нева ҫинчи хула ҫывӑхӗнче тӑшмана ҫапса аркатнӑ. Шупашкарти мӗнпур шкулта астӑвӑма халалланӑ пӗрлӗхлӗ ҫӗнтерӳ урокӗсем иртрӗҫ. Наталья Николаевна 54-мӗш шкулти завхоз, унӑн ашшӗ блокадӑра пулнӑ. Шкулта историпе уҫӑ урок ирттерессине пӗлсен хӑйӗн ҫывӑх ҫынни ҫинчен каласа пама шутланӑ. Килӗнче те ҫак шухӑша ырласа йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех ачасене вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кашни ҫӑкӑр чӗлли мӗн таранччен хаклӑ пулни, хӗрӳ тупӑшусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксем ҫинчен каласа пачӗҫ. Ӗҫ-пуҫ шкулти виртуаллӑ музейра иртрӗ. Ҫак виртуаллӑ музейра 700 ытла летопись сыхланса хӑварнӑ. Эпир шкулта ҫак летописа аталантаратпӑр. Пирӗн учебный лабораторисем пур. Ҫак учебный лабораторинче поисковый отряд «Живая память» ят патӑмӑр эпир ӑна. Ҫак «Живая память» ачасем мемориал сайтра тата ытти сайтсенче ҫак историсене тупса материала виртуаллӑ музее сыхласа кӗртсе хӑваратпӑр. Ҫиччӗре яхӑн сӑнӳкерчӗке ачасем харпӑр хӑй тата электрон архивсенчен шыраса тупнӑ. Тата тӗрлӗ шырав вӑхӑтӗнче тупнӑ документсем, салтаксен япалисем. Блокадӑра пулнӑ Ирина Михеева педагог та архивсене пуянлатнӑ. Вӑл килсе панӑ паха материалсем хушшинче салтак ҫырӑвӗсем те. Ҫакнашкал ҫӗнтерӳ урокӗсем кӑҫал татах та пулӗҫ. Паянхи кун тӗлне унта 50 пин ытла шкул ачине явӑҫтарнӑ.